Ni wedi bod yn rhan o'r cwricwlwm newydd ers y cychwyn. O'n i'n rhan o'r cohort cynta o ysgolion, oedd yn ysgolion Innovation Schools, neu Pioneering Schools o'n i'n cael yn galw pryd hynny. A bellach, eleni, i ni'n rhan o'r ffocws newydd, sef i ni'n ysgol Fraenaru neu'r Innovation Schools. Ers i ni gael yn penodi neu'n ariannu fel ysgol Fraenaru, y ffocws yw edrych ar cwricwlwm ar lefel ysgol gyfan a gweld sut ni'n gallu datblygu cwricwlwm yn strategol a ffocysu mwy ar sut mae'n mynd i weithio ar bapur, sut mae'n mynd i effeithio falle ar staffio ni. I ni'n edrych arno fe ar sawl haen mewn gwirionedd, i ni'n edrych arno fe lefel arweinyddol, pwy sy'n arwain, sut ni'n arwain e, ond hefyd fi'n credu mae'n treiddio reit lawr i bethau fel sut ni'n mynd i fesur cynnydd ein disgyblion ni hefyd, felly mae'n digwydd ar gymaint o lefelau. Un o'r prif ffocysau i'r athrawon o fewn y cwricwlwm blwyddyn 5 i 8 yma yw datblygu addysgeg newydd, ail edrych ar y dulliau o addysgu, edrych ar y deuddeg egwyddor addysgegol sydd yn y ddogfen gwreiddiol, a yn arbennig edrych ar arloesedd ac arbrofi. I ni'n lwcus iawn mae ysgol 3-9 i ni fan hyn, sy'n golygu mae gyda ni blant bach yn dod mewn i'r cyfnod sylfaen yn 2 mlwydd oed, a ni'n mynd â nhw ar y daith reit trwyddo i 19 gobeithio, lle i ni'n danfon nhw mas i'r byd mawr neu lle'r brifysgol i prentisiaethau byd gwaith. I ni'n ffodus iawn fan hyn o ran i ni'n gallu cydweithio traws gyfnod yn rwydd iawn. Bydd ni'n cwestiynu trwy'r amser pam nag yw'n dysgwyr ni yng nghanol 5 yn gallu bod yn annibynnol. Ac wrth gwrs wrth edrych nôl, ni'n gweld yn union beth sy'n digwydd. Y daith yna, cyfnod sylfaen i cyfnod 4 yn tynnu'r annibyniaeth yna i ffwrdd. A un o'r pethau mae'r cwricwlwm newydd yma yn caniatáu ni wneud yw i wir ffocysu a roi'r annibyniaeth yna nôl i'r dysgwr. Mae'n gallu bod yn heriol, mae'n gallu bod yn anodd i athro sydd yn moyn reolaeth, moyn sicrhau bod nhw'n gwybod ar ddiwedd gwers pob plentyn wedi dysgu hyn a hyn a hyn. A mae rhaid iddyn nhw roi ffydd yn y plentyn, ond mae rhaid iddyn nhw hefyd cydnabod dyw pob plentyn ddim yn gallu gwneud a gweithio'n annibynnol. Felly mae rhaid ffindo dulliau o annog y disgybl i gael yr hyder i weithio'n annibynnol, a dynabod y rai sydd ddim yn gallu, a falle eistedd gyda ambell i un a magu'r hyder neu roi strategaethau mewn lle mwyn helpu nhw i fod yn fwy annibynnol. Ni yn treulio amser ar ddiwedd pob sesiwn, pob hanner tymor, yn mynd trwy broses o lais addysgol, gweld beth maen nhw'n teimlo sydd wedi gweithio'n dda, beth dyn nhw ddim yn teimlo sydd wedi gweithio'n dda, gweld lle maen nhw wedi elwa, lle dyn nhw ddim, a yn defnyddio honni mwyn lliwio ein cynllunio ar gyfer yr hanner tymor newydd. Dyw'r cynllunio beth yn dod i ben. Mae rhaid i ysgolion i fuddsoddi a'r buddsoddiad gorau gall unrhyw ysgol wneud yw roi amser. Ni wedi bod wrthi ers 2016 a bob blwyddyn ni'n trial symud yn gwaith ni mlaen, dysgu'r hyn ni wedi wneud a roi her newydd i ni'n hunain. O'r cychwyn cyntaf, y brif neges fi wedi rhoi i'r staff o fewn yr ysgol yw dydy hwn ddim yn mynd i fod yn lwybr hollol syth. Ni'n mynd i wneud camgymeriadau ac mae'n well wneud camgymeriadau, gwneud nhw'n gyflym, dysgu ohonyn nhw a symud mlaen. Sdim eisiau ofni cael pethau'n anghywir. Y prif ffocws yw dysgu o'r camgymeriadau ni wedi wneud. A fi o'r farn, ni'n dysgu mwy o bethau sydd ddim yn gweithio nag o'r hyn sydd yn gweithio. Ni'n gofyn i bawb i gymryd risg fan hyn, ni gyd yn cymryd risg. Ac wrth gymryd risg, mae yna bethau mynd i fynd yn anghywir. Ond mae hwnna'n dangos bod chi wedi treialu, bod chi wedi ymdrechu, chi wedi mynd i dir newydd, chi ddim wedi bod iddi o'r blaen. A dyna'r ffordd o ddarganfod dulliau newydd, atebion newydd, a'r ffordd i'r dyfodol.